Güey, oye, acabo de terminar de arreglar la pompa del washer fluid y me estaba quitando la grasa y prendí el APU y me acordé que el APU, la correa, le está sonando. Hoy le voy a enseñar cómo quitarle el sonido a la correa del APU, porque esa vaina cuando prende hace una bulla que a mí hasta pena me da con el que está durmiendo al lado de mí. Déjame yo tratar de prenderlo otra vez, a ver si lo hace, porque cuando ella se calienta, que el compresor prende, que como que la esterica un poco más, la correa deja de chillar, pero cuando ella prende, chilla. Entonces, vamos a chequearla, a ver si es que está dañada, si se está comiendo, pero yo estoy 99% seguro de que no está dañada, porque cuando yo le cambié el aceite hace unos mes y medio atrás, yo la miré, estaba bien y no creo que vaya a estar mal, solamente es que lo más seguro el alternador se aflojó, pero yo le voy a enseñar cómo se aprieta. Estoy en un sitio aquí que estoy en un monte, estoy yo solo, por eso me vieron sin poloche, porque por aquí no hay nadie. Déjame yo sacar la alfombrita que tengo y nada más hay que quitarle los tornillos a la tapa de abajo, desmontar la tapa y le voy a enseñar. Vamos a darle. Óyelo ahí, lo voy a prender ahora. Vamos a ver si suena. Cuando el compresor arranca, vamos a ver, cuando el compresor entra, que ese abanico prende, entonces él suena. Ahora ve, suena súper duro. Vamos a apagarlo para que no se caliente más, pero yo les voy a enseñar eso. La cosa que vamos a necesitar es solamente uno de estos para los frescos. No, mentira. Un destornillador de esos grandotes. Una patecabra, no sé, algo que le puedan hacer palanca al alternador. Y ustedes saben la llave del cubo, que no me sé el número, pero vamos a abrirlo para ver qué número es. Necesitamos esta, la T30, para quitarle los tornillos. Que nada más son 1, 2, 3, son 6 tornillos que hay que quitarle y tiramos la caja para afuera. Ya ahí lo bajamos. Yo incluso le dejé los tornillos ahí mismo, que no es ni que, nada más hay que sacarle ese, el otro que está de aquel lado, 2 tornillos nada más le sacan y la tapa baja se queda agarrado aquí y allá. Ese chin de aceite es de aquí cuando se cambió, que estaba dripping, entonces yo le he hecho, ¿cómo se llama? Brake cleaner y todo. Pero ya que estamos aquí vamos a chequear el aceite. Yo lo cambié hace como, no sé si lo vieron en el video, pero hace como 2 meses. Está nítido el aceite. Ya está. Ahora a lo que venimos. Esto, ustedes, bueno, vamos a mirar la correa. No tiene ningún cuarteadito, pero está nítido. No se le ve ninguna. No quiero enfocar. Pero el punto es que hay que mirarla, asegurarse de que no esté jodida, ni por aquí tampoco. Está perfecto. Entonces vamos a apretarlo. Hay que aflojar ese tornillo, ese que está ahí, ese hay que aflojarlo. El cubo que se necesita es un cubo 13. Con ese le vamos a dar. Ay Dios, tengo que quitar la tapa para que ustedes vean, porque para ustedes esto es vamos a aflojarlo aquí. Oh, ese es el alternador. Okay. Aquel de allá adelante, el compresor. Este es el tornillo que hay que aflojar.
Ya yo lo aflojé. A veces se mueve de una vez, pero si no se mueve hay que aflojar el otro tornillo que está aquí arriba del otro lado, que este es un número 17. Déjame enseñarle por aquí arriba donde se ve. No, ese tornillo de ahí. ¿No podemos ver allá? Casi no se ve porque vamos a ver. Ahí se ve. Ese hay que aflojarlo. Y este de aquí, y ya con esos dos se mueve. Al tenerlo esos dos flojos, mira. Me afloja un poquito más de aquí arriba. Ya ahí, con el destornillador. Mira, ya no se mueve, mira. No se mueve. Entonces lo que hay que hacer es hacerle fuerza para allá, para que se terique, y apretamos. Ahí le hacemos fuerza y apretamos. Hay que hacerle fuerza. Ahí. Ahí apretamos abajo. Entonces ahora terminamos apretando arriba. Y cuando terminemos de apretar arriba, vamos y prendemos y aseguremos que no chille. Vamos a esperar a ver si suena cuando prenda lo que digo, el condensador, y él se acelere. Ahí se aceleró. Si ustedes oyen, suena diferente, pero todavía no ha prendido. Vamos a ver. Eso va a dar vuelta cuando prenda el compresor. Míralo ahí. ¿Vieron? Ya. Él prendió. Ya eso es todo. Mira, volvió y se aceleró ahora. Ya no suena. Ya nada más queda otra vez cerrar eso y se acabó. Bueno, déjame apagarlo. Ya ahí se apagó. Es un arreglo fácil. Es un arreglo annoying. A uno no le gusta. Como siempre digo, yo no lo haría en la bomba. Yo porque estoy aquí en un sitio que no hay camión, o sea, no pasan carros. Yo sé que me podía tirar ahí, que lo más seguro no han tirado pipí de todo en el piso. De aquí yo voy a recoger ahorita como en 2 o 3 horas y después voy a la bomba y me baño. Pero yo sé que cuando comienza es annoying, puede durar hasta 1 minuto y después se para y después se arregla. Pero si quieren arreglar eso es simple. Soltar esos 2 tornillos con un destornillador grueso, grande, hacerle palanca, apretar y ya, se acabó. No hay que pagar por eso. Si fuera el mismo caso de que la correa se rompa, es igual. Tú sueltas esos 2 tornillos, el alternador se va a mover, tú metes la correa por donde la tienes que meter, pones la correa, aprieta y se resolvió. Porque el APU no tiene pulley como el camión, que tiene una polea, que tiene un spring, que es la que lo atesa, la que atesa la cadena. La correa no, en esto es manual. Pero ya ahí se resolvió. Es algo súper rápido, súper fácil, que yo siempre digo, si yo lo hago, lo puede hacer cualquiera. No vale la pena llevarlo para que te cobren 400, 200, 300 dólares la hora en una Thermo King por apretarte esa sola correa. Señores, ya ustedes saben, se me cuidan. Nos vemos la próxima. Yo sé que se dañan los APU, pero valen la pena porque uno no le quiere meter toda esa hora idling al camión. Se me cuidan.